Ниндей типней, Гали улым, үҙе бессе, табындар сабалым, беҙҙең төбәктең теле. Онотолоп бара инде ул. Тарихмы ул, риүәйәтме, һөйләйем әле. Бынан бик күп йылдар элек Майҡы исемле бей йәшәгән ди. Майҡы бей башҡорт табындарының һәм иректеләрҙең ҡәбилә ырыу шәжәрәләре башында тора. Сыңғыҙ нәмәлә лә яҙылып ҡалдырылған. Сыңғыҙ хан менән Майҡы бей 1219 йылдың йәйендә осрашалар. Майдан! Тынлык! Олуг хан һүҙ ала. Сәләм башҡорт ерҙәре! Сәләм һиңә, башҡорт иле! Мин ҡәнәғәт һеҙҙән, башҡорт яугирҙәре! Һеҙгә ни кәрәк? Һорағыҙ, үтәйем. Олуг хан, еребеҙ бар, илебеҙ бар, динебеҙ бар. Беҙгә ни кәрәк тағы? Үҙ еребеҙҙә һеҙҙе күреү, зурлап ҡунаҡ итеү, үҙе бер бәхет. Олуг ханым, Сыңғыҙ хан. Атай, әгәр рөхсәт итһәң. Ия, Жуси улым, тыңлайым. 12 йыл Майҡы сардар минең янда тоғры кешем. Башта булды. Ханым, һинең шәхси хаҡсың. Инде иңгә терәп, Себерҙе һәм Ҡаҙағстанды беҙ яуланыҡ. Ошо Яйыҡ, Тубыл, Иртеш буйҙарына бәй ит, атай, Майҡы сардарҙы. Ай, нанайым, ай, ҡолонам менән. Атай, шунда яғымлы һүҙ. Хан я батшам түгел. Атай, нисек ҡаршы киләһең ғәзиз улыңа? Бер ғаилә, ә минең ғаиләм, минең ҡалғам. Атай! Рәхмәт, атай! Туҡта, улым! Яҡыныраҡ килсе, Майҡы сардар! Олуг ханым, ниңә? Сабыр! Улым әйткәс башта икеләндем. Бара-бара уйҙар бүленде. Ошо ерҙәр өсөн, төйәк өсөн күпме ҡандар аҡты, йәштәр түгелде. Ярандарым, фарман яҙығыҙ. Бөгөн 1219 йылдың һөт айы. Мин, Сыңғыҙ хан, бөгөндән Майҡы сардарҙы Майҡы бей дәрәжәһенә күтәрәм. Шажараға ярашлы Майҡы бейгә Яйыҡ йылғаһының үрге ағымынан Тубыл һәм Иртыш йылғаларына тиклем ерҙәрҙең хужаһы итеп, тамға, оран, арыу ағасы һәм ҡош символдарын тапшырырға. Үҙ ереңә хәҙер үҙең хужа. Бына һинең үҙ мисәтең, арыуың булһын табын, илең, халҡың, арыуың тип йөрәгең янһын. Ағасың булыр ҡарағас,
күп ағасқа баш ағас. Қошың бұлыр сал бүркіт, салават деп ұран халып, düşmanыңды хин үркіт. Атамған бұлыр сирке, еріңді ятқа берме. Рәхмәт, ұлық хан. Мин, Майқы бей, һеҙгә ҡарап өндәшәмен. Бу аттарҙың төпкөлөнән һеҙҙең менән һөйләшәмен. Аманатҡа тоғро ҡалып, хыянәттәр итмәйек. Ата-баба нигеҙенән бер ҡасанда итмәйек. Барыһында был ирҙәрҙә тиң күрегеҙ. Нигеҙләнеп, ғаилә ҡороп, түлләнегеҙ. Ғаиләм минең ҡәлғәм тип йәшәгеҙ. Ғаиләм минең ҡәлғәм тип һеҙ йәшнәгеҙ. Майқы яшқа әйләнде бит һин килгәс аяҡтарға. Һин килгәс аяҡтарға. Майқы яшқа әйләнде бит һин килгәс аяҡтарға. Йылдар уҙа. Ваҡыт тәгәрмәсе тәгәрәгән һайын тарих биттәрелә ҡалыная бара. Майҡы бей нәҫеле ишәйә, табын ырыуы вәкилдәре арта. Ырыуҙың үҫешенә төп өлөш индереүсе Әсән хандың тоҡомо Ғәли Сыҡырай тыуған телде, тарихты һаҡлау һәм үҫтереү ниәте менән ҙур белем юлына сыға. Китер булдым сығып илдән уҡырға, ғилем эстәп ҡайтайым тип соҡорға. Беҙ урман башҡорто буламыҙ. Урман әрсеп, бесәнлек вә игенлек яһап, бар ваҡытыбыҙҙы һәм көсөбөҙҙө шул шөғөлдәргә сарыф ҡылдыҡ. Мәсет вә мәҙрәсә араһында хеҙмәт итеп, Йөрәкте башҡортоноң иң ғали миннәтле заты булып торабыҙ. Ошоно онотма, ырыуҙаш, онотма, башҡортом, онотма.